Aipilakna skangba, na·simang sakantiko ba nichenggipa sakantikon iani gitalgipa video-na rimchaksoamo. Indakenbani anga mija na·simangna angni nogipani katani gimin video-ko tariatamo. Ian dake ong·a, na·simang name video-ko bon·e niangbo, unode ma·siangna man·genmo. Iade indake ong·a. Angni nogipa katbebeaha. Katara basako kata. Indakenbani anga mijade na·simangna 2 tarik Skubar pringni 5 bajio kataha ine aganatachim. Uan dakede ong·jana, da·o chinga chingni nogipako man·baani ja·mano gimikko chingni boninggipa aro chingni nogipa gimikko sing·sandie nion. Bisong sakgnian iako ku·rachake ra·aha. Iara indake ong·ana. Da·o bisongde jiksian gipinchi kam ka·na re·anga salode, jensalo attamo sokbaaha. Unon da·o boningde ringa gnangsa sokbajoknakon. Indakenbani nogipade unon nokon song·e chane aue miksuena gita cha·e ringe dongsoengaha. Indake dongsomitingon da·o boningde da·o nogipako, jehaonde chingni nogipamo, biko mainiba gimin neng·nikatpahakon, da·o name biaba agana man·jahakon, da·o hala ka·manahana biaba, boningba. Indake hala ka·ani giminsa ja·manode da·o chingni nogipade kenramram bini dokna su·na am·ani giminsa mikprang domikprang dakangahana. Jekon anga na·simangna ia video 5 bajimango kataha ine aganatamo, ia 5 baji ong·jana, indiba ia Bristibar attamni 9 bajimango, maina bisongara uia attamo hala ong·ajokona, da·o boning ringe cha·enbani jikgipako bian hala ka·manaha, da·o boningan chingna iako talie aganaha. Demin katade biara Bristibar attamni, jekanode December-ni 1-ni walon biara 9 bajirango katanamo. Da·o bisong sakgnini giseposa chinga iako sing·enbani, name bini katani somai man·chakode ma·sina man·aha. Indake katenbani ja·manode bide bachi donggen, bachi cha·gen ine chanchinbani da·o boningnaba bide banoba biapo dongenbani phone ka·taiachimnakon. Anga indakgipa biapo angko rime ra·aibo, angade re·angton·naba ramana kena, na·a rime ra·aibo ine aganatachimna. Unoara boningba maina biaba gital ong·jaha, name chanchina man·jaha, ringa gnang ong·ani gimin. Na·a maina katanga. Re·bapilna ong·ode na re·baibo ine dagrangataihanakon. Unasa bide angko namnikjahakon, re·anga ong·ode angko dokaigenkon ine bide jebachi timing timang chanchigoke katangahana. Dake katangenbani ja·manode mai ong·ana. Bachiba biara batanggimin sal somairango da·oni gita social media je Facebook, Messenger-rang gita ripeng ong·e golpoe roenbani bisongde pante nomil dakenbani mikcha ka·sagrika donganakon. Jehaonde da·o chingni bisongko sing·e niani gitade, ia chingni nogipara an·tangko nomilni tol·ana, uni gimin ia pante bi·sade mikchajokna. Indakesa bide da·o biona indakgipa obosta ong·ahani gimin mandeko sandinioara nikjahani gimin sao ma·chapgen chanchina man·jahani gimin je mandeko bia social media, ia Facebook gita, Messenger gita golpoenbani contact number bisongde ra·grikaha. Guming phone ka·grike golpoa donga. Uchina bide katangaiahana. Ian songde Selsela Rongramgre ingipa songde. Jeona bia katanga, ian Selsela Rongramgre ingipaona bia katangaha. Indake ia Selsela Rongramgreona katangon chingna bisong songni manderang ba ia noktangni manderang phone ka·ata. Bisongara angni video tariatgipako niana, nienbani angni ino contact number ge·gni on·atgipa dongajokona, una bisongde chingna phone ka·ataha. Ka·aton chingaba receive ka·enbani sing·aha, mai ong·a, maina ka·a ine sing·ara. Na·songchi mande gimagipakoara niktaiahama, man·taiahama ine sing·ataha. Una chingade bisongna agana man·kuja, chingade da·o dipete aro bia da·ona kingkingba nokona sokbakuja ine aganata. Unon bisong aganatjok. Chingonaba saksa me·chik kapae donggipa donga. Mandeko niode nang·ni uiatgipa gitan nikenga. Uni gimin na·simang re·bae nibo ine chingko aganataha. Una chinga aganataha bisongko. Indake ong·ode na·song chingna ia mandeko photo ka·e watatbo ine aganataha. Unon chinga bisongni watatgipa photo-ko niaha. Unon tiktak ian chingni nogipa bibian ong·aha. Una chingade da·oba ian adasa mamasa ma·drang, da·o chingni nogipani nokona, da·ode boninggipa noko saksan dongengajokona, bini nokona re·angenbani basako re·gen, mai dake dakgen, uko chingade ino attamon re·angeming jinma ku·monganiko dakaha. Indake chingade Sonibalo pringni sandiangjok. Sandiangenbani chinga ia je maiba Selsela Rongramgre ingipaona sokiaha, sokangenbani tiktak nike bibiaha. Ian chingni nogipa chong·motan ong·a. Indake chinga chingni nogipako nikeon biko aro je noktangona ba je mandeon bia re·angaha, iarangko chinga sandianiko dakon bisong sakgnian agangrikaha. Chinga skanggipa je mandeko bia mikchae namnike re·angachim uko sing·aniko dakaha. Unon bia aganaha. Ue chingade skang Facebook gita, golpoenbani Messenger gita re·ange contact number-ko ra·grike chingade mikcha ka·sagrikade dongaan. Indiba biara angna nomil inesa agana, uni giminsa angade bikode mikchachim, indiba mikchade angan mikchachenga. Anga an·tang mikchaen biko nomilma, me·chikma ine sing·a, unon bia nomil ine aganani giminsa angade bikode mikchachim. Indiba da·alon bini angni nokona re·baon angade biko niken me·chikma ine ma·sia aro angni ma·gipa pagipaba iade me·chikma ong·na nanga ine angna agana. Uni gimin angade gele dongaia. Aro angade bikode me·chikma bi·sa sakgnini ma·gipa ine ma·sijaesa mikchaa, uni gimin na·song rime ra·aibo ine chingko agana. Ia bini indake aganani gimin chinga chingni nogipako sing·aha, unon biaba agana. Ue chinga mikchagrika skangnin, indiba mikkang nikgrikede chinga mikchaja. Eba da·o angna indakgipa nokdango obosta ong·ani giminsa angade bano donggen, bano cha·gen, saona re·anggenko chanchinion bikosan nikani gimin angade bina phone ka·eming re·baa ine bia aganaha. Uno bikoba sing·e nia. Jandake ong·ode na·ara bikoa ra·na kimna ba chasongna jurana ripengna ine na·a biko ra·na ine miksonge re·bama mai daka ine sing·on. Angade angni segipaming baksa obosta ong·ani giminsa kene katba ong·aia. Ue angaba binaba tol·manjok nomil ine. Biaba angni nomil ine aganani giminsa angkode mikde mikchaiakon. Demingade binaba da·ode kratcha·a inenbani angni nogipaba agana. Una bisong sakgniko chinga name rongtale sing·e nion bisongara chingade ma·sijaesa mikchagrika ine idom ia saba agana. Uni gimin indake ong·ode mikkangchiba na·song phone ka·taijaohama, mikchagriktaijahama. Ba na·song sakgnini gisepo mikkangchiba ka·pakgrikani dongtaijaohama ine sing·oara Domiya sade agana. Angade ka·tongani dongjawa, angade da·oba bini gimin kratcha·a. Bia angna maina indake tol·na nanga. Da·o bini tol·anichi anga kratcha·aniko man·aha. Bia angna indake nomilni tol·a, angade namnikja bikode, inesa aganaijok ia me·asade. Una chingaba aganjok, oe beben da·ning, na·ade kratcha·pagen. Biasa nang·ko nomilni tol·enbani kratcha·atako man·gipa, rasong siatako man·gipa. Uni gimin biade nang·ne angna gambo inode na·ade, biade nang·nade gamnaba nanggen. Uni gimin na·ara iarangko dakgenma dakjawa ine sing·oara mamung ong·ja. Biasa angna tol·a, indiba na·song re·bajok, rime ra·angaibo. Biasa angko kratcha·ata, indiba uni kratcha·atanikoba chanja, na·song rime ra·angaibo nokchina ine agana. Da·o bisong indeni aganani gimin chingade songni nokni manderango aro ma·gipa pagiparango maiko dakgen, chingade biaha namja, indiba chingade kratcha·a. Na·songara maiko agangen ine sing·oara songni nokni manderangba, da·o Selsella, Rongramgreni manderangba, na·simangde mande, na·simang rime ra·angaibo, mamung ong·jawa, bisongni noktangko taribo, ine bisongara aganahamo. Bisongni noktangko noktang ong·ataibo, bi·sarang donga ine agana, ia bi·sarangde ja·manode mai ong·gen, rimangeming bisongni noktangko tariataibo ine bisongara agane chingko watataha. Uni gimin chingade rime ra·bajok. Indakenbani anga iako na·simangko aganangkuna sika aro mitelnaba sikamo. Je video-kon anga angni nogipani katengani gimin na·simangna aganatachim. Jearangko na·simang nisoenbani saksa sakgipinna share ka·ruruachi ba dakchakanichi chinga da·o chingni nogipako altubee rime ra·ina gita man·aha. Uni gimin angade na·simang sakantikon mitela. Maina na·simang chingna dakchakjagenchimode ia angni uiatenggipa video-ko na·simang share ka·rikrikjaode chinga biko man·jawachim da·onaba. Indiba na·simang dakchakaha aro na·simangni bi·chakanichi chinga da·alo ia chingni nogipako man·pilahamo. Uni gimin angade na·simang sakantikon mitela aro na·simangni indake chingna dakchakanina na·simang sakantinaba Isolni bang·bea patiskani ong·chinamo. Angade mongsongbate da·o angni je video-rangko, je video-ko anga watatamo, ia video-rangko share ka·gipa, jedake Musagreni song, anikode ia Brother Garo Mix Local, anikode SM Sangma Vlog, anikode Sangma Ja·ulbat TV, ia bisongrang chingko namen share ka·e dakchakaha. Uni gimin bisongkoba namen gisik ka·tong gimikchi mitelbejok. Maina bisongrangni share ka·rikrikachi chinga ia bi·sako, be chingni nogipako rim·na man·pilahamo. Uni gimin na·simang sakantinaba mikkangchi Isolni bang·bea patiani ong·skachinamo. Uni gimin na·simang sakantikoba miteljok. Da·o chinga chingni nogipako noko nanrimbae, bini segipani nokon dontaiengaha. Bisong da·ode nokon apsan tom·tom ong·e nokdango dongengahamo. Chinga ia nogipakoba rimbaenbani sing·sandianiko dakaha, mai ong·a, mai maja daka, na·song jikma jikji maiba neng·nikrikani dongama, iarangkoba chinga sing·sandiaha. Iako chingni sing·sandion bisong, oe chinga sakgnion gualanide donga ine bini chegipa uningba aganaiamo. Uni gimin chinga bisongni sakgni gualanikon sandianiko dakgrikgiminbani, na·simang mikkangchi ia da·o katta bil·a aro na·songni tom·tomgijani iako kema ka·gina man·gijani dongjawama, na·simang mikkangchi name tom·tome nokdangko rikangtaigenma, ia giminko chinga bisongko sing·enbani kema ka·grikate nokdango apsan dongaibojok da·ode inenbani chinga bisongko donahamo. Chinga mijal meeting ong·aha. Meeting inbani bisongko nokdango apsan dontaiaha. Uni gimin angade changsatai na·simangni dakchakanina mitele aro ia video-ko nisoenggipa sakantikoba mitele, ia angni na·simangna uiataianiko ianon dontongainamo. Uni gimin sakantikon mitela aro na·simangna Isol bang·bea patiani ong·china.